are not afraid. We want all these shops closed. Isabethane imibuzo ngokhuseleko lokutya nezimuncumuncu ezithengiswa kwizipaza shops nakubathengisi basezitalatweni abathengisa ngaphandle kwamasango ezikolo. Iqela le-ANC likhumbula igalelo lalo wayesakubanga umongameli walo ongasekhoyo Oliver Tambo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandaba indodwa ndamba noPhumzansi khumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Isabethane imibuzo ngokhuseleko lokutya nezimuncumuncu ezithengiswa kwizipaza shops nakubathengisi basezitalatweni nabathengisa ngaphandle kwamasango ezikolo. Lo mba usematheni emva kwesiganeko sakutshanje sokusweleka kwabantwana abathandathu eNaledi eSoweto kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Ukanti kwakweziveki ezidlulileyo zininzi iziganeko ezithe zaxelwa zabantwana baye bagula emva kwezityholo zokuba batye izimuncumuncu erhaneleka ukuba zinetyhefu. Isebe lezempilo alikayikhuphi ingxelo yalo iziphumo zoqhaqho lwemizimba lwabantwana abathandathu baseNaledi. Iinkokheli zasekuhlaleni eSoweto eRhawutini zithi zifuna zivalwe zonke iivenkile zabemi bangaphandle kuba ngoku ezivenkile zibaphilisa ubomi bentshontsho. Oku kuzemva kokuba kubhubhe abantwana abathandathu kuba betye ichips abazithenge kwivenkile yommi wangaphandle. We are all scared of our lives because we are threatened. Stay away from the Pakistani shops. And we don't even know who gave those people our numbers as community leaders. Uzwane uthi le venkile ibivaliwe emva kwesiganeko sokubhubha kwabantwana abathandathu kodwa ngoku iphinde yavulwa. After burying the kids, he's open. Except those that we made sure that they removed their products. Those ones, they remain closed. But these ones, like the others, they remain open. So most of the community leaders stayed behind because they are scared of their lives, because they are threatened. So, but we are threatened, but we are not afraid. We want all these shops closed. We'll make sure that we'll expose them. Whoever is behind, whoever is getting whatever from these shops. Ukanti omama abathengisa ngaphandle kwamasango esikolo baxhalabile nanjengoko ishishini labo lingaqhubi kakuhle kungokunje. The product is like a place A1. Sonke sithenga kwindawo enye nabemi bangaphandle kunye nabantu abamhlophe. Yenzeka njani into yokuba sithenge kwindawo enye kodwa ezabo izinto zinetyhefu? Kudala ndathengisa zange sabanayo le ngxaki. Ever since esikolweni, we had never. Susela oko ndaqala ukuthengisa esikolweni zange yenzeka lento. Kuyoyikisa ukubona izinto ezinje zisenzeka. Siyavelana neentsapho eziphulukene nabantwana. And then ukanti umnini venkile nongummi wangaphandle uthe besokola ngethuba evalile ivenkile kwaye le ngxaki yokubhubha kwabantwana abathenge kuye ayenzeki kubemi bangaphandle kuphela nabo iyabakhathaza. This thing is happen, you know, that not to us. They happen to other persons. You know, you guys, who is a criminal here around here, who is do this thing here, you know, around people, but us doesn't do that. Abahlali bamemelela kurhulumente ukuba angenelele ekuqinisekiseni ukuba izipaza ezishishina ngokungekho mthethweni ziyavalwa. Intsebenziswano phakathi kwabahlali namapolisa ibelikhubalo lokunqakulwa komrhanelwa otyholwa ngokuxhwila dlwenguleze abulala intwazana neminyaka emithandathu uAmantle Samane Soweto. Abasemagunyeni bathi banobungqina obuluqilima ngakuPhethe Simiao ekholelwa ukuba wangena kweli ngokungekho mthethweni. Ityala limisela umhla wokuqala kuNovemba nalapho kulindeleke ukuba umrhanelwa afake isicelo sebheyili. Umzimba kaAmantle Samane ubeneminyaka emithandathu wafunyanwa sele ubanda mpo kwityotyombe ebekuhlala kulo indoda igama linguPhethe Simiao. Ngambizwa amandla akangibheki amandla akangiphendula. Then ngambheka mangimbheka ngathola ukuthi lo muntu lo umkhamile namama akhe la entameni. Kulapho ngiyabona khona ukuthi she's no more. Bekumhlungu kimi because ngithanda mina ngicene adlala. She looked up and she looked at my face and she said, "Sisi, I don't think she's dead. I think she's still alive. Can you help me?" So I said, let's put her down. Let me check her.
Then we took her, we put her on the floor, and I tried to press her on the chest to check if she will react. Then there was no reaction. And I looked for a pulse. I tried on the neck, I tried on both arms, on the wrist, I tried nothing. And then I went to the ankles, because that's the last point. And I checked there and there was nothing. And her body was very cold. Emva kokubhaqwa komzimba wale ntwazana, amapolisa asebenza ilijonge encwadini ke ixesha ekhangela umrhanelwa de wabanjwa nalapho athe wavela enkundleni kamantyi eProtea ngoLwesihlanu. Your matter is adjourned to the 1st of November back to court number 10 for your formal bail application. Bail remains opposed by the state. You will be in custody without any bail. On the side of justice, we're encouraging them. There's no room. There's no room here. There must be no room here for any bail and for this case to derail in whatever way. Well, we can confirm as the NPA that we have been provided with sufficient evidence. So we are also in a position to say that we do have enough evidence. There are prospects of a successful prosecution. Kambe usapho luchithekile emphefumlweni sesisehlo yaye luthi lakuxoliswa kukuba nexesha labucala nomrhanelwa limbuze imibuzo. It's difficult. We just wish we could have time with him and then look him in the eye, ask him some questions, yes, about that day, and then ask him why us, why our amahle. Ucuthe ubomi bomntwana wam. Ndifuna ukumbona evalelwa iminyaka angafumani bail. Ndavuya xa enogwetywa ubomi. Noxa lingazophinde ndimbone umntwana wam, kodwa yena uzawube evalelwe. uSimiao ujongene namatyala aquka ukuxhwila, ukudlwengula nokubulala uAmantle Samane, kananjalo kwajongene netyala lokwaphula imithetho yokufudukela kwelinye ilizwe njengoko wangena ngokungekho mthethweni kweli. Usuku lokufihlwa kukaAmantle alukaxelwa. Umongameli we-ANC umnumzana uCyril Ramaphosa wenze intetho yokuvala intlanganiso yesigqeba esiphezulu se-ANC. Kwintetho yakhe uphawule ngesicwangciso sezamandla kweli, imfundo esemgangathweni kwakunye nokuqatshelwa kweentsuku ezili-16 ezichasene nokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweli. Despite our electoral setback in 2024, the ANC still commands an outright majority in over 14,000 of the 23,000 voting districts in our country. We decided that our renewal program should focus on rebuilding branches so that they become vibrant branches and activist branches with clear programs of action that address the interests of our people. In doing this, we are guided by the words of Amilcar Cabral, who famously asserted in 1965 that we must always bear in mind that the people are not fighting for ideas, for things that are in anyone's head. They are fighting to win material benefits, to live better and in peace, to see their lives go forward, to guarantee the future of their children. Iqala nesiswenye somzabalazo ngasekhoyo ubawo Oliver Tambo uthe wakhunjulwa kumsitho okubekwa kwenkwatha kumangcwaba aseTamboville eWattville namhlanje. UTambo wabhubha ngo-April ngomnyaka ka-1993 emva kokugula ixesha elide. Esiswenye somzabalazo ngoyena mongameli we-ANC owaxhuzula imikhali ixesha elide kwaye wadlala indima ephambili ekugcineni lombutho umanyene iminyaka engama-30 phantsi kwenkqubo yengcinezelo. Kusenjalo usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe uthi uTambo wawugcina uluqilima lombutho phantsi kweemeko ezazinzima. Irrelaying is an effort to reconnect with our ancestors. That's what it symbolizes. We're reconnecting with the spirit of Oliver Tambo. We don't just shout long live the spirit of Oliver Tambo. Tambo
led the ANC through very difficult times. I don't know how many of you as journalists remember that. Actually, he wanted to step down in Tambo. He had to be persuaded to continue leading because things were not as good as they look like today. It was a difficult period. He was persuaded to go back and rebuild the ANC. Namhlanje apha studio sihleli no Mr Def SA walonyaka uLisa Msiza kwakunye noFayim Karodia. Siyabulela ngexesha lenu. Masiqale ngawe gama wam Lisa. Ingaba kuthetha ukuthini kuwe ukuba nguMr Def SA walonyaka? Undiziva ndonwabile kakhulu ngoba ususela ngexesha ndandifunda ngalo ndisakhula ndandifuna ungenela but ndingazazi okokuba ndingangenela njani. Ngoku ndiyakwazi into yoba ndibonise abantu into yoba najonga abantu abangakwazi uthetha bayakwazi okokuba bajive, bayakwazi okokuba benze zonke izinto nonobuhle. So ngoku ndilwela into yoba kube khona nabantu abangakwazi uthetha. Wafumana i-degree yakho ngo-2023 kwizifundo ze-linguistic kwiYunivesithi yaseFreystata kwaye ngoku wenza i-degree yesibini kwi-Deaf Education kwiYunivesithi yaseWits. Ingabaluleke kangakanani imfundo kuwe? Ibaluleke kakhulu imfundo kum ngoba ixesha elilonke ndifundele kokuba xana ngaba sisiya ezikolweni sifumanisa into yoba abantu abangakwazi uthetha abakwazi ufundiswa ngabantu abafana nabo. Ndabona into yoba lithuba loba mna mandifunde ndikwazi into yoba ndibonise abantu abangakwazi uthetha ukuba ungaba yinto yonke ngoba akuthethi uba xa ufelishile esikolweni awukwazi into yoba uqhubekeke uyofunda eyunivesithi. Ungafunda ube ngutishalakazi ufundise nabanye. Njengomntu ongevayo bobuphi ubunzima ohlangabezene nabo ngethuba obukwiphulo lokufumana i-degree yakho yokuqala? Bekunzima kakhulu ngoku bendifunda ngoba bendingumntu oqala ongakwaziyo uthetha kwaye bendiseklasini yabantu abakwazi uthetha bebonke indim ndedwa ongakwaziyo uthetha. Umzekelo mhlawumbi kuba khona izinto ezithethwayo endingakwaziyo uziva kube nzima okokuba ndibe nomntu onditolikelayo. Kodwa ngoku xana ngaba sithetha ngento ye-sign language kuba nzima kakhulu ngoba ayingabo bonke abantu abakwaziyo ukuthetha ngolwimi lwezandla. Kodwa ke apho bendifunda khona bebendincedisa bebhala phantsi. Masize kuwe Fayim, uziva njani njengoko unikwe isithaba sika-Mr Def SA? Mna hayi ndiziva kakuhle kakhulu ndonwabile ngoba kaloku kudala ndizama ukungenela onobuhle yi-4 years yonke ndizama ukungenela ndingawini ke phofu. Ngoku ndinento yoba hayi nabanye abantwana abangabafana abangakwazi uthetha bayabona into yoba kungenzeka. Uyishef eqeqeshiweyo, uyabhaka kwaye uziqeshile. Liqhuba njani ishishini lakho kwaye lithini iphupha lakho ngalo? Ewe ndibufundele ubuchef. Ibhizinesi yami iyaqhuba ine-16 years ngoku. Abantu abangakwazi uthetha bayayazi bakhona nabo ke bakwazi ukuthetha kodwa ke zininzi izinto esihlangabezana nazo. Zininzi izinto ezenzekayo kule 16 years yonke kodwa ke ndiyazingca ngayo ngoba kaloku elona phupha lam kukuba ndifundise nabanye abantu abangakwazi uthetha bakwazi uzivelela ezabo amashishini. Kutheni ungasiphathelanga amaqebengwana nje xa uphinda usiza uzuze nekhekhe? Ndizaniphathela. Uthulwela abantu abangavi kakuhle ngendlebe ukuba iinkampani zabucala urhulumente abanike ithuba ngokuthi baqeshwe nabo baphangele. Lihamba njani liphulo? Ndilwela abantu abangakwazi uthetha ngoba ndifuna urhulumente akwazi uba abaqeshe. Abaqeqesheki ke ngenxa yoba bacinga fast ba ukuba ngaba bathatha abantu abangakwaziyo uthetha kuzofuneka bathathe nedoliki. Kodwa ke siyafana singabantu senza umsebenzi wezandla xa sisonke. Yintoni enye ocinga uba ngunobangela ukuba iinkampani norhulumente kuba angabaqeshi ngobuninzi abantu abangevayo kakuhle ngendlebe? Ndicinga uba kuthetha nabantu ngoba thina asikwazi uthetha. Abantu abaninzi phandle apha abakwazi usayina. Ithetha uba thina ngumsebenzi wethu uba sibafundise okokuba kusayinwa njani na sizokwazi uthethisana xa singabantu bakwazi usiqesha. Siyabulela kakhulu ngexesha lenu, sinqonelela okuhle abo ke ibinguMr Def SA kunye noMr Def SA. Siyabulela kakhulu, thank you. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela.
Umphathikazi noncuthu kwideska yenu enkulu ideska leyo yomqulu wendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lami leMozulu mnake ngegama ndikuthabile makhaphela uMamthembu nantse yamva nje iMozulu seboleka ekhaya sivale izigaleko zamva nje kuMzansi Afrika kuphela nokimeko pha futhi inhle noxa kusebekele kakhulu apha kumbindi eMzantsi Afrika njengapha kuMazantsi futhi kodiyara kwasekuseni futhi bevuka mbukeli kala 7 degrees ziqhubeke ezomvula induduma napha lokhu ko-fix bekuyabanda ngesihlanu futhi baqhube nosuku lwabo kwakhona futhi kala 17 degrees amaqondo wakho mbukele ekhaya aphansi naphezulu kokuqala nqaka lokhuphaya ephondweni lasempuma ngomso phaka lokhu ko-Alvani futhi ekomani phaya evetlisi kuyabanda ekuseni ngaye kaloku futhi la 4 degrees beqhube futhi nezomvula kusanetha nje yonke lamva kwemini yabo ngo-14 nansi bethuna kaloku iMozulu phaya ephondweni lethu lase-Free State ngomso phaka kuMazantsi futhi eBloem futhi kuyabanda ikhona ingqilana njengephi kesasibhozo beqhuba losuku napha ko-fix bekuyabanda ekuseni ngo-5 kanti phaya emini futhi ku-17 nansi kaloku kwakhona mbukele ekhaya iMozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso wona ubugudlu unqweme njengaphaka lokho Fred Ndal kwasekuseni kwakhona umhle kakhulu la 14 degrees kodwa kusanetha uyabhudla umoya napha ko-Beaufort West kwimpuma yelaphondo ngeshumi nje nesibhozo kanti ke phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso pha phezulu futhi kumantla kokurumani phambili futhi kuyabanda naseKimberley ngo-8 degrees ekuseni belusoka kamnandi usuku lwabo qabaqaba ngamafu kwakhona ngo-21 degrees nansi ke bethuna kaloku iMozulu phaya ephondweni lethu lilandela liphaka lokhu lona Northwest koThoska pha kumantla futhi umzekelo kuyabanda ekuseni bevuka lo futhi ke ngengqele ka-5 degrees kwakhona amafu abikiwe kwakhona xa beyisonga lamini nje yonke elaphondo ngomso ubukele ekhaya thina kaloku silapha kaloku ephondweni laseGauteng ngomso kuMazantsi umzekelo eSprings kuhle kucwengile phaya bevuka ngo-10 degrees beqhube nosola bukele futhi kuyatshisa mpela phaya ngamashumi mbili nje azakhatshwe kaloku futhi sisithandathu ubukele ekhaya sihlabela mgama njengephaya ephondweni laseLimpopo ngomso kumantla njengapha koThabazimbi Zanti welaphondo futhi ngeshumi nje likhatshwe sisithandathu kuyatshisa kakhulu futhi kucwengile ePhalaburwa ngo-20 phaya xa bevuka nasemva kwemini bukele ekhaya sehla njalo futhi sijonge kaloku elaphondo laphaya empumalanga ngomso ko-Middleburg emalahleni pha kwasekuseni futhi ngo-12 degrees akhona amafabiko napha ko-Emily futhi kube bubanda ngo-12 degrees kodwa zisanetha imvula kakhulu phaya ngamashumi nje azakhatshwe sisibhozo kokugqibela nqa kuphaya kaloku KwaZulu Natal ngomso Newcastle umzekelo pha neziphaluka kwasekuseni futhi kuyanetha kuyabanda zindudumo phaya ngo-11 degrees Fahrenheit ngo-14 mna ngithanda kangaka xazwele miyoli ngafumana lamanqaku kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 oxa bethu balapha ngomso nezindaba zethu kamnandi.